Nyamira niga sentundende ebyombe by'abasa benyereko bigweso kiana komochia obutenere bwe county eyanene asogotabeka omokiana gosira amangana arengete amaigerio yechisemi chobobundia imeya county eyo bakoragwa Amona Ibrahim Nyamwaro yore omoteneri bw'abanyaboroki bwakurwa Sechi University nabo college sime county eyo igo anyareko bagoteba chinyinge chi college nabo igo chiskuru chirichokora no bubundia twazanyara ko bachikwena nwa amaganio aisaine ikyo keirere barabwogo tigara magiga anse amaigerio abo abotambega utomanyo muri Kito Paul Cup okara bakorawa Amona Ibrahim Nyamwaro yole homorahibwa aboroki gwanene hebechi college ne university koroiga se county Nyamira nigobe sokire na kwemurungania watakana monoko gandira kuombiwa nabo igo okoremarigwa kwa masomo nene chisukuru cy'obubundia imeye county iga ya Nyamira asegotebekana ebintu biri habyo gosomera byengencho nabo igo ne chikose chinde chichakarurwa sama tukamagega cyaba chikorusiwa tiancha kiriritongo youth polytechnic. By that time iga yabwate course ya mechanical engineering, lakini bono iga gendange course inero nchase polytechnic ya kabiri maeka na St. Elizabeth Embaro was the best aso koreta abafundi bamanyekanite carpentry and joinery bono iga togenda St. Elizabeth course inero teyo mwalimu naro gosoma teyo nasiki igo hagati y'abasaba iga bagendere ko babakwimurunganiria obuteneneri bwe serikali ya county ya Nyamira horobo yengu asibagendere ko bakobasieme byara nabo igo ko bamuchi abateneneri bechisemi kurwase county yiga asikiringa nigo bale maririe sector yiga yechisemi ntwanya konyora minister ndo yonsi gocha era address y'abasaye usene era address bantu bande bonsi bono dokumentinga mojando no rurimo mu governor. You as the head of the county government of Nyamira County ninki gekogera ekero toiriribaga bosoire mandate yo go stabilize each and every sub county, each and every point nerebuya oiriribaga asinjira ya bene na gochoke serikali yao bono iga abasae ebali chinguru batakira konyora chingaki bakore gasi batakira ko bengejidi somewhere bono tukunya gwechandanga baitu serikali giombetia abasae pi nigo bono baganirie gwikwange heri banyareko bakwegendereria abasae ko barengejidi abwata asakoba akonya gosoma une vocational training age president yeto yatebirenga yako chiro. Let us our youths engage in our various vocational training centers banyori skill eyako chikobe engage dijisa chinyinge atari konyoransa ako chikotumoka katange gasike moborete na sense moyende bali bayikirentase ogotemwa okuba korete gukoriya mabaga yo kuba borokia se chiskure chikachobobundia nigo bayichanire ngagwika bono ange omwako yo monigo alira batanya kwerenerwa machibu ndonsi gento bono baganire serikali ya county Nyamira wesokia kirario elyo kubeka yonsi teneni abana aba bachandikire kuna bono gochakira omwaka oyo kuna tuwasoete chiskuru echi abana bagochamba bwati materials twaigunga capitation ya rure ngochere twerua kuna abande twarusie bitamba mtumba twagora abande twarusi chibisi chisaruni twonchoka na chicha sanso iri twirira abana bachikwegerera eyina kuora kinge county ito ya feriri county ito mugavano ito Nyaribo koranche osogwancha kwao nemili no maeta magana yegasi ya magoko nere gokonya abasae baita abange nonye tokogenda kuna bono jensi egendrete kurwanirira magima basomye university bakolire abaganyete korikwa gasi nchiyo chigasi chiro bono iga chigo trend ne chigasi cha magoko koranche konya abana baito barese ebinyoro onye mukonyara ko bakonya nkonyora tora bibago ebinge binyare gotoita intu twerure twabakonyire bosa togokorere county ito twerwete rinde Nyasaye nyare gotokonya nae tokonya mu governor ito koranche bali twakorete chi interview aye choro yoetete no yota etete tomanyo yo na etete taetete twende mugondo bali tutaetete baende mugondo baleme bali baetete baso chi school bakonya bana aya niga chire chingaki bali kireri uko chinsagia ase omugiro yo baroberete litukolia ankyo Alhamis oyo balire eiranga honya serikali ya county Nyamira tari gucinyara kabaga koigwa ebirero byabo
mbache kunyara kwa bako gendera kurubekana kila rituko ria Alhamis na biko rituko ria Jumanne. Emil incheni gonga nitiongiraniria aya. Are you ready? Onye turi tayari. We have called for a strike officially. Na maandamano ayo nigarabe gakogenderera kira Alhamisi na kira Jumanne ya kire wiki goika mwaikira chira cheitu. Ginko ripoteri getaseni kia wanchetu kia Ndizi TV koroiga se kaunti ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara.